Bu videomuzda daha önce montajını yaptığımız tavan vantilatörümüzün denge ayarını yapacağız. Yani balans ayarı yapacağız. Bunu da paketimizden çıkan denge ayar kiti ile yapacağız. Şekilde görüldüğü gibi vantilatörümüz 3. kademede çalışmakta ve sallantı yapmaktadır. Önce vantilatörümüzü durdurup kanatlarından herhangi birinin ortasına aparatı şekildeki gibi yerleştiriyoruz. Vantilatörümüzü 3. kademede çalıştırıp sallantı durumunu değerlendiriyoruz. Sallantı geçmedi. Şimdi vantilatörümüzü tekrar durdurup bir diğer kanadın ortasına aparatı yerleştiriyoruz. Vantilatörümüzü 3. kademede tekrar çalıştırıp titreme durumunu değerlendiriyoruz. Hala geçmedi. Vantilatörümüzü durdurup bir diğer kanadın ortasına aparatı yerleştiriyoruz. Vantilatörümüzü 3. kademede çalıştırıp titreme durumunu değerlendiriyoruz. Hala geçmedi. Vantilatörümüzü durdurup bir diğer kanadın ortasına aparatı yerleştiriyoruz. Yine vantilatörümüzü 3. kademede çalıştırıp titreme durumunu değerlendiriyoruz. Titreme kesildi. Doğru kanadı bulduk. Şimdi balans ayarı kiti içinden çıkan çift taraflı bantlardan birini ağırlık metallerinden birinin üstüne yapıştırıyoruz. Metali kanadın üzerinde aparat hizasında orta kısma yapıştırıyoruz. Aparatı çıkarıyoruz. Vantilatörümüzü kontrol amaçlı olarak 3. kademede çalıştıralım. Titreme yok, sallantı yok. Artık işlemimiz sona erdi.